Aprendizaje. Yo también aprendí que en el mar y en el espacio están la eternidad y el infinito. Que cuando nace el sueño nos persiguen el miedo y el invierno. Cuando quiero explicar a Dios, siempre me confunden las huellas del pie, la inocencia y la nada. Solo entiendo al final que las mareas se mecen, van y vienen al antojo del péndulo que mueve el universo al chocar en la orilla de algún otro.